Realmente locual mi a entrega ta un ta preguntanan parlamentario por escrito pa e simpel motibo cu a wak un articulo cu a sali den Amigo di Aruba unda cu ta papiando cu lo a entrega Caribbean Trucking Company e, cu ta bisa, e e autorisacion pa bay traha cu e incinerator chikito, algo cu realmente tawata supos di ta Kai bou di DOW, pasobra ta DOW a manda pidi e hindervergunning for di aña pasá 2020. Dus ori e preguntanan tabata pa e minister enkargá awor aki ku ta minister president. Dus ta hasiendo e pregunta kon esaki por a tuma lugá mirando ku partikularmente CTC ku ta Caribbean Trucking Company ta esun ku no por a hasi e trabou debidamente na Cerro Teishi tampoco y p'esey otro compania mester cay aden. Adicional n'esaki tambe den e Kamer van Koophandel di e compania aki di CTC no tin poni ningun caminda cu nan ta haci afvalverwerking. Dus ora ta manda pidi si por a duna e e copia of un afschrift mustrando di unda e compania aki tin e specialisacion pa por hasi e trabou. Dus esei nos tin gana di wak i tambe dikon no ta DOE mes ta hasiendo e trabou aki, ta buska hende spesialisá pa hasié i kuantu plaka nos tin di bai paga e kompania aki pa realmente bai hasi e trabou aki. Nos a ripará ku tambe a a puntra Selimar tambe dikon nan no por hasi e trabou òf kiko ta e e kos spesifik pa hasi esaki. Wèl, realmente na e momentunan aki Serlimar ta hañando su mes di un surseance-betaling, lokual ta hasié un tiki difísil, mi ta kere pa nan por bai hiba un contract asina p'esei mi ta kere DOE tambe a tuma e incinerator bek pasobra prome ta Serlimar tabata suppose di bai maneh'é y awor DOE a tuma e bek y DOE ta suppose di ehecuta e trabou di incinerator dus pero ya lamentablemente awor aki nos ta ripara cu DOE mes no ta bai haciele cu e ta bai ta basicamente CTC cu tin di bai haci e trabou aki y e cuestion ta bin pakico pa cuanto placa cu cua autorisacion y kico ta pasa si e bai fout. Si pa siere di esaki, kiko nos ta bay verwacht ku lo bay wòrdu hasi? Dus. Wèl, e pregunta ta, mi a pidi dus pa kontestá den un siman, mi ta spera ku esei ta e kaso, dus unda ku nos por haña un kontesta riba kon esaki realmente ta tumando lugar, partikularmente si nos wak si ta bai otorgá un tipo di kontrakt asina aki, nos no a aprobá e presupuesto di 2021 ainda, Ya, y ori co di un di cua fondonan esaki ta bay sali. Pasobra segun mi e presupuesto di DOW pa 2021 a keda aproba. Dus ori con esaki ta bay wordo paga, di unda ta bay sali.